Хьажамаш догӀийла, тхойша хӀокху туькан чохь болх беш ву, хӀара юха хьан туька хьайиллина юха. ХӀун яра, хӀокху чуьра ма хаъара, вайчарна чӀогӀа тамашийна кхетар товар. Ну, хӀара африканский, азиатский, индийский товарш долуш. ХӀокху чохь бакъдерг дика пайда хуьлу вайчарна, лууш хилча хьаелла, хӀара как бы бизнес я, чӀогӀа дика вариант ю хӀара. Кху чохь пайда ца хуьлуш цхьа, ну, хӀара хьаелла, хӀара товар довза а деза кху чохь дуьххьара. ТӀаккха хӀара довзийчал сов юха цаьрца къамел юкъаметтиг а латто еза. ЧӀогӀа капризный бу кху чу оьхуш болу покупателаш, хӀунда аьлча вайнаш бац кху чу оьхуш берш, массо а къоман нах бу, тӀаккха шай-шай амал ю церан, и цаьрца и амалца контакт карий езаш хуьлу. ХӀинца хӀара сан накъоста цхьа ши дош алийтина, тӀаккха оха хӀара шуна товар гойтур ду, тӀаккха хӀокхеран муха яра, бананаш, кхорш бананаш, ош иштта юуш бананаш яц, оха кхорш хьа а гойтур ю, муха кхарза а, хӀун дан деза а олий. Dedi, bu nakşi. Типа. Bonjour à tous. Со иранец ву, сан цӀе Абдулла ю. Со хӀокху Асланица кху туькан чохь болх беш ву. ХӀара Аслана тхойша хӀокху ма-хиллу хӀара товар нисдан гӀерташ дӀасадоккхуш, хӀара бизнес хьайиллина воллуш ву тхойша къахьоьгуш. И хӀокху чохь шуна ма-гарра разный товар ду. Дугнаш ду кху чохь индийский, папайш ю, картолаш санна, и хӀумаш ю, ну, дуккха хӀума ду-кх шу, хӀинца шуна лаахь, ас шу хьадехча, иштта дехьа дойлчахьана, ас шуна шайга гойтур ю, Асланас гойтур ю. Нохчий дуккха накъостий бу сан, цу нохчашца гергарло а леладо ас, гергарло лело а гӀерта со, суна дукха а беза нохчий. Цундела иштта шу дехкан хазахета суна. ХӀара хӀокхунах цӀе хӀун ю аьлча, хӀокхун цӀе гомбо ю, хӀокхунах иписи яа хӀумаш ю кхара, хӀун яра, соус ю, кхега ю. Ну, уггар коьртаниг хӀун ду-кх хӀинца дерг, хьал диабет йолу саг вуй, цунна чӀогӀа пайденна ю хӀара хӀума. Хаза йикъа а яккха, хи чу иланца буьйса яьккхича, Ӏуьйранна и хи дӀа а мелча. Ӏуьйранна и хи дӀа а мелча, цунах диабет цо контролирует, сахар контролирует деш, чӀогӀа дарбан дика хӀума ю хӀара. А плюс юха соус ю кхунах, яа хӀума еш, тӀетуху жижиганца кхечун чӀогӀа чам дика хуьлу кхуьнан. ХӀара манго олуш хӀума ю, хӀорш фрукташ ю хӀара. Могушална изза пайденна чӀогӀа дика а ю хӀара, юха йоькъуш хенахь юкъахь доккха лаг хуьлу, ну, чӀогӀа аьлча чам дика бохуш хӀума ю, шекар дохуш. ХӀара бананаш вай иштта вай яа ма яара еш яц, хӀорш хӀокхарах кхарза а кхорза хӀорш, а хӀара зелёнаш ю, хӀорш кхехкош ю, картош санна тӀера чкъор доккхий кхехкайо, тӀаккха хьай картош санна атахь ю, иштта екъа а деттанца юуш ю хӀорш. ХӀорш кхорза чипсаш ю кхарах, тӀаккха Ӏаьржа елла хуьлу, Ӏаьржа лоруш дукха переспеть дой, царах пат йой, пирожкиш йо, пирожкиш ю кхарах, тӀе дан ма тухий. Чам чӀогӀа дика хуьлу пирожкиш. Ал баккхийчарна хӀетий, шин могушалла галъяьлла хӀума долчарна хӀара папа ю, хӀорш цара юуш хилча, каждый дийнахь. ХӀокхунах чӀогӀа баккхийчарна калорийный йолуш ю, поддержка чӀогӀа дика хуьлу кхунах. Импульсега. КхидӀа йолу хӀума, хӀара имбирь ю, хӀара нем картол ю, африканский, азиатский картол ю хӀара. ХӀара полусладкий ю хӀара. ЧӀогӀа дика чам болуш ю, и, хӀун яра, деттанца а тӀаккха, ну, дуккха разный хӀума ша, массо а хӀума муха я дуьйцур дац. ХӀара куркума ю. Куркумано хӀун до аьлча, хӀокхул чӀогӀа дика молха дан а дац, хӀинца туьканара цхьа а молханаш аптекера оьшуш дац, хьуна хӀорш хьа а эцна, яа хӀуманна тӀетуху хӀара. Вуьшта чай доккху кхунах, чай молу кхунах, куркумах чӀогӀа пайденна хӀума ю хӀара, витамин йолуш. Цхьа ши-кхо дош ала аса вай кегийчаьрга ала лууш вара со, хӀунда аьлча чохь Ӏа а ца Ӏаш, оха РСА-ш тӀе а хойшан ца Ӏаш, цхьа хӀума лело гӀоьртича, царна пайда хир бара. ХӀинца со жима а вац, со мелла хан ю сан, тӀехула тӀе инвалид ву со, аса и хӀунда дуьйцу аьлча, хаийта, хӀокху кхузахь Францехь Ӏаш хилча, кху вайга цхьа хӀума далур ду аьлла. Иштта шайн цхьа обязательно туька ца яларх, цхьа кхин хӀума карор ду, кхин дерг карор ду, и лаха а лехна, шега далур ду аьлла хетарг, и хӀума дан. ХӀокху туькан чу валале аса масийтта шарахь, хӀара ша долу хӀума довзийта, как бы болх бина. Кегийчаьрга ала луур дара суна, иштта шайн цхьа хӀума лаха аша, леха а лехна, иштта вай нохчий хӀума кхузахь хьалаайдича, адвокат хуьлий дешар, кхидерг дуккха хӀума ду. Кегийчеран вариант ю кхузахь, деша аьтту бу, цхьанний хӀуманна сингаттам бац. Иштта цӀена шайн деша а доьш, са а ца гатдеш, цара и шайн хӀума айа а дина, вай нохчийн некъаш хьадиллича, вай цӀе а йоккхур яра. массо а агӀор вайна дика пайда хир бара бухаволчарна. ХӀинца аса хӀокху чу гайча вайчарна чӀогӀа тамашийна хетар товар дуй, кху чу баьхкича, значит, наггахь вай накъостий чу боху, хьовса, хьовса, хӀара хӀун ю, хӀара хӀун ю олий, цхьа ца йойса вайчарна хӀара хӀума. ХӀунда аьлча, аса хӀинца и бананаш ерг, кхин ерг, и ас къаьсттина вай кегийчарна чӀогӀа пайденна ю уьш. ХӀунда аьлча, цунах протеин ю цара, натуральный протеин ю, дӀо аптекашкахь юхкуш йолу и протеинаш йолуш. И хӀара нем ерг, кхин ерг, маниок ерг, шайга пайденна хӀума ю и цара хӀокху чохь ерг, вайчарна ца йойса, ну, аса хӀинца вайчарна йовзийта, аса жимма дӀагойтур ю сайн ма-хуьллу. Эцу тӀехьа кухня ю, оцу кухни чохь и бананаш хьа а эцна, аса хоржур ю, уьш муха яа еза, хӀун дан деза, жимма кхетам хилийта вай, аса хьагойтур ю шуна, иншааллахӀ. Хьовсал, хӀинца хӀокхахь спецеш ю. ХӀорш спецеш, масала, яа хӀуманна тӀетухуш спецеш ю, хӀорш дукха ю, хӀорш индийский, марка Ража олуш индийский спецеш ю. ХӀорш индийский ю, хӀорш а ю, иза спецеш ю, хӀара винегретки, аниси, индийский ю, чӀогӀа дика ю, ну, еза а ю, дика а ю. ХӀорш уже готовый и пийсаш ю, хӀорш банканаш чохь. ХӀара иштта хьаяьлча, хӀокхуьнан чӀогӀа хаза, хаза хьожа ю, мел меца вацахь, аппетит хьалайоккхуш хьожа ю кхуьнан. Хаза, чӀогӀа хаза хьожа ю. Хьаэца ахь плов дойла, я жижиг дойла ахь хӀара. Просто хьаэца, цунна тӀе а тоьхна кегайой, и ша аппетит яцахь, ахь уже тӀе а оьтталуш боху санна дӀаюуш. Оццул хаза хьожа ю хӀокху, чам беш хӀума ю хӀара. Хьовсал, хӀокхахь чайнаш ду. ХӀорш разный-разный ду. ХӀорш иранский чайнаш ду. Чай любитель волчунна хӀара чӀогӀа, хӀара чай дуй, любитель чая. ХӀара чай шен чӀогӀа законно дика чай ду хӀара. Ас молуш долу хӀокхуьнан жима шайн чам кхечу агӀор бу, но гӀо дац, уьш заварка чӀогӀа дика а йолу, чӀогӀа дика чам бу. ХӀорш шайн тайпана, масал, кийрахь проблемаш йолуш, жир йолуш, хӀорш мийла, Рихтер Тайзан олу, холестерин ю, сов йолуш кхечарна, цара молуш долуш дийнахь цхьаъ пакетик. ХӀара чай муха ду аьлча, хӀара тоже шура тоьхна чай олу вай, цхьа гӀамкха чай олий, иштта оцу кепара чай ду. ХӀинца вайн ма-гарра, вай цхьа чипс йийр ю хӀокху бананах, хӀара чӀогӀа чам болуш хуьлу кхунах, и плюс хӀокху чохь аромат хуьлу кхунах ахь кечвеш. ХӀинца аса дӀагойтур ю шуна кхунах муха ян еза. ХӀара молодёжан, кегийчаьрга къаьсттина боху хӀара, шуна дика ю шуна. ХӀара йиъча шуна, йо, протеинаш яа ца еза шу аптекашкара. ХӀара яа, хӀара протеин, хӀокхул дика протеин яц шуна. Хьовсалаш. Вай доцуш, массара а юуш ю кхара. ХӀокхара хӀун ду аьлча, хьайна, ну, дуьххьара дохк далийта, хӀокху чу жимма паслимас, оливковый даьтта дуттур ду вай. Спортсменаш чӀогӀа юуш ю хӀорш. ХӀинца иштта аса хӀара хьагойтуш, хӀокху тӀера чкъор хьадоккху вай. ХӀара иштта екъа яа мегаш яц хӀара, чӀогӀа хьалха вай буьйда картол санна дика ца хуьлу. Вуьшта вай юуш йолу туьканашкахь юхуш йолу банан яц шуна, хӀара банан плантон олу кхунах. ХӀара иштта екъа яа, дуьйцу хаза цхьа гай лазар ду, цундела кхорзий, я кхехке чипс ю кхарах. Иштта кегий долькаш ю кхунах. ХӀинца аса хӀорш этта, хӀинца хӀокху даьтта дохаделла кху чуьра. ХӀокху чу дукха даьтта доцца ца деза. Да, дукха доьттича хӀокху бананаш питат йой, тӀаккха хьо жимма чам бойу кхеран. Жимма тӀе ца латийта, ахьа чу даьтта доьттича, ши дӀа ца летийта. И тоьуш хуьлу. Цхьацца долька, ну, дукха яхка йиш яц суна. ЦӀий ялийта еза уьш. ХӀорш цӀий елча, гуш ю-кх шуна хӀорш. Туьха а туху шуна. Жимма хӀара Ӏаржа бурчий, Ӏаржа бурчий, хӀара тӀетаса еза. Чам дика хуьлу цуьнан. ХӀорш йойла-кх шуна хӀинца. ЦӀий елла, маж елла, бос хийцина. Аша вай кегийчаьрга боху шу, хӀара бананаш аша яа, калориш тӀе кхета шуна. Жижиг даа, хӀара а яа, и жижиг ма даа боху дац, жижиг даа, ну, хӀорш яа. ХӀорш юуш хуьлий, ша пирамидкаш вай иштта вай ялахь кхин а чӀогӀа вай хир ю-кх шуна уьш. Дика ю банан. Спасибо большое.